Sobrevive 39 noches. Encontraron lo que falta, los niños ayudarán. Construir objetos. En español. Estoy jugando. Llame uno. Si quieres. Sí. Ay, me da miedo. Da miedo, sí, es verdad. Ponle leña al fuego hasta que alcance a 100. ¿Dónde está? ¿Dónde está? ¿Dónde estoy? No estoy ahí, espérate. Ahorita voy a crear un grupo. Denme un segundo que se me huyó el juego. No. Chiquito, ya jugamos. Survivor. 99 noches en el bosque. Macando. Aquí andamos. Pon juego en la madera, hermano. Pon juego. Día 1. Había uno en el bosque. Pon leña. Pon leña, por favor. De leña. ¿Al fin prendió? Así prendió. Corta madera, hermano. Madera flaca. Sí, madera. Para eso te dieron la hacha. No corta. Un conejito, hermano. Ya voy por él y lo mato. Vaya, lo ando matando. Qué bonito. Necesito la carne. Cocer. Yo llevo la carne en la mano del conejito. Trae la madera rápido, que se acabó la madera, que ya no se puede prender más esta cosa. Gracias. Cocinar. Comer, qué rico.
Yo vuelvo, hermano, voy. Hermano, ten cuidado que te atrapa el ciervito. Día 1. Mira, ya hay un conejito. Yo lo trato de matar. Aquí hay otro. Yo lo maté. Yo ando matando uno. Ya cayó. La noche se acerca. Ajá, La ajá. noche se acerca. ¡Corre! Corre. ¡Corre! Ay, menos mal que nuestro compañero construyó una casa. Ya que hacemos, ¿cómo estamos? ¡Hermano! ¡Se hizo de noche! Hermano, nos quedamos acá sin partida. Hermano, entra. ¿Para qué? Entra para la cabaña. ¿Para la cabaña? No, tienes que venirte para acá. No es que para acá está... No es que para acá está la luz del ciervo y el ciervo no puede ver luz. Allá sí te ve, mueres. Corre. Hermano, ayúdame. ¿Qué pasó? Acá ando. Es verdad, hermano. Este es mi primer video contigo. Pero necesitamos tajar madera para sobrevivir. ¿Qué? Ayúdame a recolectar madera, hermano. Parece que no nos comió, sí es verdad. Día 2. Piel de conejo. Ah, ya le traigo piel de conejo. Un conejito. Voy a buscar. Hermano, allá va el conejo. Ay, a bañarse. Danos un segundo. Deberías comer carne cocinada. No cogí carne de conejo. Ven, ya que mi hermano se fue. Vamos a seguir. Unos cortitos. Mira, hermano. Y tiene esta segunda parte. Este árbol no se puede tajar. Voy a jugar al ciervo. Ay, no.
No, ma, yo no demuestro la casa, él es mentiroso. Él es mentiroso, yo no demuestro la casa, yo siempre me la paso haciendo videos, ¿cómo era? Videos gamers de eso y que videos de juegos y filtros. Piel de conejo. Autorrevivir. Perdiste. Todos en tu grupo murieron. Reviví a todos. Ahora mismo jugar. Con dos. Ay.
este video y lo dejamos para parte 2. Por si ven, estamos muy bien acá. En 5 segundos se acaba el video. Les agradezco a los que lo estén viendo. Suscríbanse y denle like. La munición toma. Tienda. Vamos a ver. Bueno, vamos. Lobito. Construir objeto. 20 de madera. Mose. Comer. Ñom, ñom, qué rico. Zanahoria. Comer. Ya sé que falta poco. El cielo está en llamas. Los meteoritos han caído por todo el mapa. Día 4. Abrir cofre.
pero está sirviendo bastante, hermanos.